Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Кризис аталанма чӑрмав кӳмелле мар. Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Чӑваш Енри ӗҫ рынокӗнчи лару-тӑрӑва хакларӗ. Коррупци ҫулне пӳлме ҫирӗп ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин прокуратуринче 2015 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Шупашкарта Совет Союзӗн икӗ хут геройне Андриян Николаева летчик-космонавта халалласа кӑларнӑ кӗнеке хӑтлавӗ иртрӗ. Чӑваш Енре халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйтусене лайӑх тимлеҫҫӗ. Ҫак шухӑша Раҫҫей Федерацийӗн ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗн пӗрремӗш ҫумӗ Алексей Вовченков тата Раҫҫей ӗҫӗ федераци агентствин пуҫлӑхӗ Всеволод Вуколов республикӑри предприятисенче пулса курнӑ хыҫҫӑн ҫирӗплетрӗҫ. Акконд акционерлӑ обществӑра ҫулсерен производство кӑтартӑвӗсем ӳссе пыраҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем валли 48 ӗҫ вырӑнӗ туса панӑ. Хӑнасем предприятие пӑхса ҫаврӑнса кунти лару-тӑрупа кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Тӗл пулура Алексей Вовченко кризисран тухмалли программӑсемпе пур субъекта та мар, экономикӑшӑн чи пӗлтерӗшлӗ предприятисене кӑна пулӑшу параҫҫӗ тесе палӑртрӗ. Всеволод Вуколов республикӑри производство аталанӑвне, ҫынсем тӑрӑшса ӗҫленине тата ют ҫӗршывсенче ӗҫ хатӗрӗсем вырӑнне хамӑрӑннипе усӑ курнине хакларӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӑҫал индустри паркӗнчи хута кайма палӑртнӑ производствӑсемпе паллаштарчӗ, ҫӗнӗ технологиллӗ предприятисенче ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулассине пӗлтерчӗ. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри предприятисемпе организацисем, учрежденисем, общество тата политика организацийӗсем, должноҫри ҫынсем саккунсене мӗнле пӑхӑннине тӗрӗслесси, ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Чӑваш Республикин прокуратуринчи 2015 ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫак ыйтусене тишкерчӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетнӗ май хӑш-пӗр ҫитӗнӳсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Республикинче уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ 13 процента яхӑн, хӑрушӑ преступленисем 5% ҫурӑ чакнӑ. Наркотикпа ҫыхӑннӑ преступленисен шучӗ вара 10 процента яхӑн сахалрах. Кунта прокуратура тӳпи те пур. Чӑваш Республикин прокурорӗ Сергей Легостаев коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Йышӗпе пысӑках мар халӑхсене патшалӑх енчен пулӑшас ыйтусемпе Шупашкарта пуш уйӑхӗн 17-19-мӗшӗсенче Раҫҫей форумӗ иртет. Ӑна хатӗрлессипе ҫыхӑннӑ ӗҫсене паян правительствӑн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Кашни регионта 50 пинрен сахалрах йышлӑ вак халӑхсем пурӑнаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра вӗсен шучӗ 120 ытла. Вӗсене сыхласа хӑварас тесен регионта кӳрекен пулӑшу ҫителӗксӗр. Федераци шайӗнчи тӗрек те кирлӗ. Ҫавна май ҫулсерен тӗрлӗ регионсенче форум ирттереҫҫӗ те. Пирӗн республикӑра тӗп мероприятисем Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче пулӗҫ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, унта 3000 ытла ҫын хутшӑнма палӑртнӑ. Ун вӑхӑтӗнче ҫавра сӗтелсем, конференцисем, куравсемпе презентацисем пулӗҫ. Пурнӑҫра тӗл пулакан йывӑрлӑхсемпе мӗнле пулмалла? Ҫакна ӑнлантарас тӗллевпе ачасене валли Хӗрарӑмсен канашӗ «Эпӗ те пуласшӑн» ӑнӑҫуллӑ проект пуҫарнӑ. Пӗрремӗш тӗл пулӑва вӗсем Шупашкарти 61-мӗш шкулта вӗренекен ачасемпе ирттерчӗҫ. Эпӗ те ӑнӑҫуллӑ пуласшӑн проект ҫитӗнсе ачасене хӑйсен умне тӗрӗс тӗллевсем лартма пулӑшать. Медицинӑпа психологи тренингӗсем, тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсем ирттерсе тухтӑрсем, социологсем тата психологсем ачасене сиксе тухакан йывӑрлӑхсене шалта тытмалла мар тесе вӗрентеҫҫӗ, ыйтусене татса пама мӗнле майсем пуррине каласа параҫҫӗ. Ахаль специалистсем анчах мар, чӑнах та ӑнӑҫуллӑ специалистсем килеҫҫӗ. Вара вӗсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ачасене кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Эпир вӗт-ха вӗсен ячӗсене те, ӑҫта пурӑннине те ыйтмастпӑр. Вӗсен эпир уҫӑмлӑ пулса хӑйсен проблемисене каласа кӑтартса вӗсене эпир тӗрӗс енлӗ тӗслӗхсем кӑтартса парса тӗрӗс ҫул ҫине кӑларма кӑштах пулӑшсассӑн лайӑхрах пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Пӗрремӗш тӗлпулура хӗрачасем ҫитӗнсе пынӑ май уҫӑмлатмалли вӑрттӑнлӑхсене сӳтсе яврӗҫ. Малашне хӗрарӑмсен канашӗ специалистсемпе пӗрле ытти шкулсене те ҫитсе курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Анастасия Алексеева, Сергей Рябчиков. Афганистанран совет ҫарӗсене илсе тухнӑранпа нарӑс уйӑхӗн 15-мӗшӗнче 27 ҫул ҫитет. Ҫавна май кашни хула-районта вӑрҫӑ ветеранӗсемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Ҫар мухтавӗн музейӗнче те вӑрҫӑ паттӑрӗсемпе ҫамрӑксем курнӑҫрӗҫ, иртнине аса илчӗҫ. Афган вӑрҫин хурлӑхне ниепле виҫепе те виҫсе ҫитереймӗн. Унӑн ахрӑмӗ паян та халӑх асӗнчен тухмасть. 10 ҫула пынӑ вӑрҫа 520 ытла пин совет салтакӗпе офицерӗ хутшӑннӑ. Ту хысакӗсемпе ҫеҫен хирте 15 000 ытла ҫыннӑн пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 54 000 салтак йывӑр аманса, сусӑрланса юлнӑ. Пирӗн республикӑран та ҫак хаяр вӑрҫа пин-пин ҫамрӑк лекнӗ. 100 ытла салтак чӗррӗн таврӑнайман. Ӳт-пӳ е чун суранӗпе килекенсен йышӗ вара темиҫе пине ҫитет. Ҫак аманнӑ паттӑрсене пулӑшас тӗллевпе Шупашкарта «Доблесть» организаци йӗркеленнӗ те. Ҫав аманнисем, контузи илнисем, вӗсен вӑхӑт иртнӗ хыҫҫӑн, конечно, вӑл палӑрать нумайрах. Эпир пӗр-пӗрне пулӑшатпӑр, пӗр-пӗрне манса каймастпӑр. 15 февральте эпир пӗрлех пухӑнатпӑр, унти вӑрҫӑра вилнӗ ҫемьесене сӗнетпӗр. Вара пӗрле пуҫтарӑнса аса илетпӗр эпир хамӑр мӗнле унта службӑра пулнине, хамӑрӑн унта пуҫӗсене хунӑ юлташсене. И кашни ҫул пирӗн ҫав пек пулсах пырать. Хӑйсен тивӗҫне чыслӑн пурнӑҫланӑ кашни салтак ҫитӗнекен ӑрӑва ырӑ тӗслӗх кӑтартать. Музея пуҫтарӑннисем шкул ачисемпе студентсене хӑйсен ҫамрӑклӑхӗ пирки каласа пачӗҫ, иртнине аса илчӗҫ. Елчӗк районӗнче ҫуралса ӳснӗ Александр Дмитриева та шӑпа Афганистана илсе ҫитернӗ. Ҫамрӑк снайперӑн вӑрҫӑ нуши-тертне самай тӳсме тивнӗ. Йывӑр аманнӑ, икӗ ҫула яхӑн госпитальсем тӑрӑх ҫӳренӗ. Афганистан ӑна туслӑха упрама, пурнӑҫа хаклама вӗрентнӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Куприна, Олег Якимов. Унта халиччен ниҫта та асӑнман историлле пулӑмсем ҫинчен ҫырнӑ. Сара тӗл пулакан сӑнӳкерчӗксем пур. Чӑваш халӑхӗ хӑйӗн паттӑр ывӑлне, Совет Союзӗн икӗ хут геройне, Андриян Николаева летчик-космонавта мӗн тери хисеплени юратни ҫинчен те вуласа пӗлме пулать. Паян Чӑваш наци библиотекинче «Чувашия космическая шоршелы» кӗнеке-альбом хӑтлавӗ иртрӗ. Вӑл тӗнче уҫлӑхне парӑнтарнӑ. 1962 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 11-15-мӗшӗсенче Восток виҫҫӗ караппа хӑйӗн пӗрремӗш вӗҫевне тухнӑ. Тӗнчипе палӑрнӑ виҫҫӗмӗш летчик-космонавт Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ. Ахальтен мар ӑна чӑваш кӑйкӑрӗ теҫҫӗ. Летчик-космонавта халалласа тунӑ пархатарлӑ ӗҫсен шучӗ те ҫук. Ентешӗмӗре халалланӑ черетлӗ кӗнеке-альбом унӑн пурнӑҫӗ ҫинчен ҫӗнӗлле каласа кӑтартать. Кӗнеке сӑнӳкерчӗксемпе пуян. Ӑна алла тытсанах историе путатӑн. Чылай материал унччен маларах тухнӑ кӗнекесен страницисенче, интернет уҫлӑхӗнче те ҫук. Кун пек кӗнеке эпир основательно кӑларнӑ кӗнеке пӗрремӗш раз. Вӑл пирӗн музейри пӗтӗм предметсемпе, фотокарточкӑсемпе, документсемпе Андриян Григорьевичпа ҫыхӑннӑ материалсем. Вӗсем кӑна мар, пирӗнпе ӗҫленӗ май, материалсем пуҫтарнӑ май эпир тӗрлӗ ҫынсемпе, ун ҫывӑх юлташӗсемпе, пӗлекен ҫынсемпе тӗл пулса пӗлтӗмӗр чӑнах та питӗ нумай, питӗ нумай материалсем. Кӗнеке-альбомра СССР летчик-космонавчӗсем Андриян Николаев, Юрий Гагарин, Валентина Терешкова, Герман Титов, Алексей Леонов пирки ҫырнӑ хроникӑлла материалсемпе те паллашма пулать. Маҫтӑрсен кивӗ ӗҫӗсем ҫӗнӗ ҫутӑра. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче вырӑс тата ют ҫӗршывсен экспозицийӗсен пайӗ юсав хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Атӑл хӗрринче вырнаҫнӑ Федор Ефремов купсан ҫуртне 1911 ҫулта тунӑ. Вӑл архитектура палӑкӗ шутланать. 20 ҫул каялла Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗ кунта вырӑс тата ют ҫӗршывсен экспозицисен пайне вырнаҫтарнӑ. Нумай вӑхӑт хушши ҫуртра япӑх ҫутӑ пулнӑ. Музей директорӗ каланӑ тӑрӑх, куравсене килекенсем те час-часах ҫакна сиснӗ. Тинех ыйтӑва республика бюджетӗнчен укҫа уйӑрса татса панӑ. Пӗр уйӑхра электропралуксемпе пур хатӗрсене улӑштарнӑ. Халӗ Серов, Айвазовский, Репин, Левитан тата ытти паллӑ художниксен графикӑпа живопиҫре ҫырнӑ кашни ӗҫне ятарлӑ ҫутӑпа тивӗҫтернӗ. Хӑш ӳкерчӗке ҫутӑрах е тӗттӗмрех тӑвассине музейри пай пуҫлӑхӗ суйлать. Ку ҫӑмӑл ӗҫ мар. Эсир те ҫӗнелнӗ музея килсе курса хак пама пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Мария Шоклева, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.